Inin Waraynon ko la, kay para baga makaintindi gud. Labi na it taga-norte. Labi it taga-Salvacion. I-explain ko hin maupay kon kay ano nga kinahanglan kita maglipay. Ano? Okay? Of course, we-welcome naton ngan hin baga nga dadasig naton it pagkadi hiton mga taga Prime Water, si President Bert, si OH Gladys, of course, BM Sansi, an aton duha nga maghusay liwat nga from Manila, mga department head, of course, mga board of director, si Councilor Esperas, board director hi Ma'am Cathy, tsaka hi Engineer Casal, hi Ma'am Ruth, nako, suki, suki. And of course, RD sa First Led, an mga upod niya nga mga engineer, mga kuwan ko ito, mga sangkay. An Prime Water, ngan hin LM nga mga department heads, ngan hin mga employee, of course. Aada gud ito pirmi ha akon luyo. Diri ito nabulag, kun baga, siring pa, nabulig ha akon. Kay pirmi kita inaaway hit mga tawo. Di ba? I-explicar ko la, ano. Unahon ko it norte. Okay. Norte, okay. Norte, temporary la ito nga aton kabalawan, ano. Actually, maswerte ngani iton taga-norte. Kamatuoran la, talaga hi Mayor, pirmi gud ito pukpok ha akon. Adlaw, gab-i, pati katon ngan gab-i, may reklamo ngani, "Ayusin mo yan, Ronnie. Ayusin mo yan. Huwag na masisira tayo sa tao." Laging ganun. Pero di kamo maaram, maswerte kamo. Kay iton nagtitinawag ha akon, mga riko ha San Gerardo, mga Kainchikan, mga riko nga businessman. It ira tubig, 6 PM la ngadto 10 PM. Sanglit maswerte kamo kay mas usahay nagti-24 hours kamo ha norte. An mga Christina Heights, mga kuan. Ano, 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 ano? Okay. Pero before hiton aton El Niño, 24 hours kita, tama? Oh, yun. Nagkuan man la kita, nagbutang, nagkaproblema man la kita hin waray na iton kabalawan. Because it kabalawan liwat, di kita nakaka-produce hin maupay. Kay ano? Aadto it mga nangukuha ha igbaw. Ginbubutangan hin bato, naglalaba, aadto na CR, aadto tanan. So, di man kita pwede mag-produce hin mahugaw nga tubig, di ba? Tapos, ada pa, sorry, DPWH, hindi naman siguro sa First Led, sa region. May mga project sila dun. Yes. Nga an mga bato, inhuhulog la dida ha river. Diri na nakakaagi tubig. Sanglit waray. Swerte la kita kay aton in gamit an siren. Kun waray pa an siren, talaga, makita ko, nagrarally na ito norte. Kay nagtitirok kami gab-i, labi na an mga Prime Water, intitirok nira ito, pagkakaadlaw, inahatag ha norte. Sanglit ito. Amo ito, nagpapasalamat kita ini nga bag-o nga project kay maiha na gud namon ini in baga, indadamgo, inhuhulat. Kay ini nga tubig, ada ini nga mga 10 to 15 million liters a day. Pira la it norte, it kinahanglan 3 million la or up to 5 million, sidngon ta pa. Sobra-sobra na it tubig ngadto. So, damo-damo na tubig nga maagi ha iyo, okay? Bangin mabugto na it iyo mga kuan didto, mga pipeline. Kay may-ada kita ha igbaw hiton ABRMC. May tangke kita dida. Ikakada ta anay. Para paglusad ngadto norte, maski ito tagpuro, gutob ka tagpuro, grabe pressure ito. Maski ito nga mga nagrereklamo, Villa Sofia, Diana, ano pa ito nga mga kuan niya, ato igbaw, di talaga naabot iton pressure kay tungod niya, hataas hira, ada na bukid. Ha? Makusog man kanina hours. Ah, makusog kanina. Siguro nagpakusog kay may mga bisita kita. Di ba? Pero amo ini, amo na ini naton ini hinulat nga by hook or by crook nga siring ni President Bert nga tatapuson nila December. Yes. So, magkabuatan na ngani ini, di na kita magkakaproblema hin tubig. Pati an Salvacion, magkakaada na kamo. Kay imposible diri kamo matagan niya. Kamo, inaagihan hin tubig. So, yana, permanente na adi dinhi maagi iton tubig. Diri na nga tuloyo. Kay didto, bangin pisitan. Di kita maaram. Ha? Di ba? Ani na didi tanan. So, matatagan na kamo tubig. Kun baga hi Councilor Esperas, may mga tubo dida. Magsasabot nila iton Prime Water kun aanhon, kun ibabaydan hiya iton tubo or hiya it magsusupply, hiya na magkukuan. Depende na la iton sabot han Prime Water. Di ba? So, pagkita ko didi Salvacion, swerte kamo kay maagi an kamong tubig, kamo it pinakauna nga mabubutangan tubig. Antes umabot ha norte, di ba? Then, an aton siring, maihatag, diri, may-ada pa kita sobra nga mga 8 million or 10 million liters, ibabalhin ta ito ngadto ha mga subdivision nga waray dida. Maaram man kamo, ha Perlis, San Juanico, damo dida, waray pa talaga tubig nga intatagan, inhahatag ha ira. In-una gud kamo, kay amo kamo, baga, priority kay Yolanda, di ba? Maaram man kita. Pero kadaan daw niyo an mga San Juanico. May mga kwarta ito, mga kuan dida, iba-iba dida subdivision. Waray pa ito tubig. Maski ngani dida may terminal, waray pa ito tubig. An may terminal, waray pa ito. Pero kamo in-una ni Mayor, kay tungod niya, biktima kita, kamo han Yolanda. Ha? Yes, siyempre. Di ba? So, it aton siring, pwede na naton, kun may-ada na ha norte, di na siguro magrereklamo iton taga Tacloban nga maluya it ira awas, sagkahan, kay an taga, an siring, ibubuhian na naton ha Tacloban. Tapos may-ada liwat kami pa priority project, di man hi BM Sanchez, pati hi OH Gladys, ito nga MacArthur nga in-connect namon, in-interconnect namon iton MacArthur Park nga diha San Jose. Sanglit, yana kasi, an San Jose, an tubig nira, tikang ha Marasbaras, namamasyada pa nga diha Coca-Cola, antes kumadto ha San Jose. So, kun may-ada na kita ha MacArthur, baga, makusog na it ira tubig, diri na kami pagtitinawagan, iraradyo nga makuha it tubig, di ba? So, ini gad la, ma-achieve naton, matutuman ini aton mga inihimo. Diri la kasi ini overnight eh. Dapat talaga, tiyagaan la, amo ito nagtitiyaga kami para makaserbisyo. Di ba? Pero mabati kamo, Catbalogan, problema Catbalogan. Mamara na, oo, tuod ito. Tapos sa Catbalogan, it Catbalogan, dida la syudad. An mga barangay, maski usa nga barangay ha gawas, waray gud tubig. Waray nira koneksyon. Maswerte pa kita Tacloban. Cebu yana, krisis na an tubig. Waray na gud nira tubig. An ira kukuanan, waray na. An Basay, sige tawag akon. GM, buligi gad kuno kami, maski pahudma kami hin tanker. Di ko man na pwede na pahuram, kay aada na ito hira Prime Water. Waray na talaga hira tubig, as in. Sanglit, baga, maswerte pa kita na may-ada kita, kuan, may source kita nga maupay nga tubig, tikang Pastrana. Di ba? Ito nga filter C, haton nakadi ako una, amo iton pinakauna naton nga tubig didi ha Tacloban. Pero naobserbaran ko ito hiya, pag kusog in uran, pag may bagyo, sinisira kay nalubog. Amo ito, kuan. Pero yana, inhimo han Prime Water, papaganahon nira ngani pasulod, pero aaydon nira. Uupayon nira, diri na ito maglulubog, magagamit na ito. Ikatulo na ito nga planta. Plus, may-ada pa kita inhangyo kan speaker, mga ikaupat pa nga planta. May-ada la didi maagi nga 30 million liters. Kay inkukuan naton, foresee, an next 5 years nga diri na magproblema iton tubig iton Tacloban. Kay grabe talaga Tacloban, nagtitikadako. Center man gud it Tacloban. Okay? Salamat han iyo pagkadi, pagtambong. Salamat gihapon han mga bisita. Thank you. And good day. Thank you very much, Sir Ronnie Cornico, General Manager han Leyte Metropolitan Water District.